Dakulang onra para kay Acting Provincial Planning and Development Coordinator kan Albay Provincial Planning and Development Office si Arnold Onrubia, nakabales sinda sa 2022 Seal of Good Financial Housekeeping kan Department of Interior and Local Government o DILG. Istorya ni Onrubia, taon-taon man na nakakasabay sa assessment kan DILG at probinsya. Nagtutubod si Onrubia na inian bunga kan pagiging bukas tinda sa publiko urog na pag-abot sa budget na piglalaog sa saindang opisina. We're not just yung parang just to comply, but we really take a look yung specifics. For example, yung utilization ng fund. Because in the utilization of fund, that would entail if we are a good keeper of funds. So, for example, when we enact funds, when we allot funds, it should be disbursed, should be utilized. Kasuod maka ni paluwas kan opisina kan DILG Bicol ang listahan kan mga LGUs na pasado sa 2022 Seal of Good Financial Housekeeping. Sigon kay Onrubia, naging posible inihuli kan maray na iribanan asin pagkakasararo ninda sa departamento. This may not be possible without the efforts of all concerned employees. So, of course, syempre ang highlight is the governor, the governance of the governor. But I'd like to also commend that there are people working behind, especially yung sa local finance committee. Sigon naman sa Division Chief kan Local Government Monitoring and Evaluation kan DILG Bicol, obeto kan sa indang assessment na mahiling ang performance kan LGUs na matibay pag-abot sa paggastos kan fondo kan gobyerno, asin kun ang mga ini naguutob sa transparency standard kan DILG. Sa 120 LGU sa bilog na Bicol na pig-assess kan DILG, 83 na ng LGUs ang nakapasar, kabali man digdian permissionin Catanduanes, Albay asin Camarines Norte. Total na 69% ang naging passing rate kan DILG Bicol, mas halangkaw kaysa sa nako anindang grado kan 2021. Very important po ang financial administration ng LGU sa local governance. Ito po ay nagpapatunay na maayos po yung kanilang pamamalakad ng pondo. Maugmaman si Allende na mas dakol na LGUs ang nakapasar sa saindang assessment ngunya na taon. Sa probinsya nin Albay, kaiba sa mga nakapasar ang syudad nin Ligao, Tabaco asin Legazpi. Sa mga banwaan, kaiba man na nakapasar ang Daraga, Malilipot, Piudoran, Uwas, Pulangi, Santo Domingo asin Tiwi. 11 man na LGUs ang nakapasar sa probinsya nin Camarines Norte, 21 sa Camarines Sur, 10 sa Catanduanes, 9 sa Masbate asin 11 man sa Sorsogon. We congratulate yung ating mga LGUs kasi hindi naman talaga biro yung hinihingi natin sa ating policy na maging maayos yung financial administration ng mga LGUs, and we congratulate lahat ng ating LGUs. Dugang pa ni Allende, duwang bagay ang naging basihan ninda para makapasaran LGUs. Iyo inian Commission on Audit o COA Audit Opinion as in compliance with full disclosure policy kan sa indang opisina. Tinitignan din kung mula doon sa mga recommendation ng Commission on Audit, kumusta yung compliance nila or mga actions taken nila doon sa recommendations ng Commission on Audit. So, dapat may nasa 30% yung nabigyan nila ng aksyon. Naniniwala po tayo na itong mga dokumentong ito about the LGU finances, dapat accessible po siya sa public. Tatawan man in tsansa kan DILG ang mga LGU sa dai pa nakakakomple kan sa indang mga rekisitos para sa Seal of Good Financial Housekeeping. Mientras tanto, saro man ang Seal of Good Financial Housekeeping sa mga rekisitos para magkaigwaan LGUs din Seal of Good Local Governance. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana.